Guys, wala na naman kwenta. Atay, gini. No? Late na kami sa flight namin. Patay tayo yung angkol call. Hintay ka lang dyan. Sumabog yung gulong natin. Grabe yung malas. Luya, luwag yun ah. Oh, putay na. Oh? Atay, hindi ko nakita ito kagabi. Kasi lasting kami kagabi. Okay guys, we survive. Buhay tayo. Ang lakas ng takbo ko pero sumabog ba ate. Guys, binaklas na ni Bossing. Salamat Bossing. Ayan gano'n. Nandito tayo sa guys. Easy Motor Parts sa Tabugon. Kasi doon sumabog. Round flat dito. Okay tayo. Ayan. Grabe, oh. Ang silang, wakaluwas eh. Ayan guys, bingkong guys. So, repair nila Bossing guys. Yay! Hey! Grabe pong X. Ayos talaga pong X ah. Yay! Bingkong lang. Grabe. Uli eh. Yan kasi gas yung boom X. Kulang isa. One more, Bossing. Sige. Patay mo. Gamay na din. Gamay lang. Ding. Dali ding. Gamay. Gantong na po kaliro na. Matibay talaga guys. Gina-round flat na natin. Matibay ito. Wala. So ayan guys oh. Yung gamit niya guys oh. Usro guys oh. Anong pangalan mo boss? Ayan, i-game natin siya guys oh. Grabe yung diskarte oh. Oh, ligwat na siya. Direct na oh. Ayan oh. Nagpinapin. Oh. Diba? Safe na safe talaga oh. Gas eh. Nakakare na magastos yun. Right. Plus here. So, yaran, tubigan. Grabe diskarte mo tayo. Ngabula-bula ba? Ngabula-bula. Mura na nagparmol mo mo. Oo, mayroon parmol. Guys, baka naman, KMJs. Grabe, diskarte ni Mechanic agad. Grabe. The first in the Philippines. Oh, powered by RC919, ha? At least RC919, ha? Oo. The barkads na nato. Dito na ako sa pitch bike guys, kakarating ko lang, grabing malas. Yung sumabog yung shout out! Sumabog yung head gasket natin, ayan. Tapos yung CVT, wasak na din. Grabe. Ayan guys, grabe yung CVT, wala na talaga. Ayan Oy, wala na. Wala na. Tangina. Ayaw na. Wala na. Late na kami sa flight namin. Bisiti na eh. Si. Again, tao. Lumaw tayo tao. Ate. Wala na eh. Nagiligi mo nung. Alambre na. Ito, tutundulon ba? Asan? Nandito daw? Hindi man ta pwede kalapang di. Is walking ta. Stop walking. Di mo guru ka risky na uwat bro. Abot. Mabalo. Halera naman eh. Thank you.
Tuktok ka. Kalambre di mangunong mabuang ay. Tanawa ko no? Tuktok ka. Tuktok ka. Pwede mo sakay, boss? Airport. Tara, batsi. Dol, shot adol. Airport, dol. Dol, late na flight, dol. Ataya. Gituktok na mong taxi. Sticker. Ikaw, dol, sticker. Oh. Hey. Oh, si Sir. Sticker, sir. Tara, sir. Okay, guys. Salamat kay sir. Grabe. So, ayan, guys. May chance pa tayo, guys. Call, pasensya na. Grabe, malas ron eh. So, ayan, guys. Dito lang kami, guys. Kuha tayo, guys. Dari abot di mabuang, abot ini Malaysia. Abot gini ya, di ba?